بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, витруялъул как баялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цояс витруялъул как бухьананани, цинги гъос ниятги гьабичӀонанани чан ракагӀат жинца базе бугеб абун, рикӀкӀеналъе гъос ният гьабичӀонанани, гъосул гъоб бухьараб витруялъул как бегьулин абун, бокьараб ракагӀаталда жив къокълъунги чӀелин абун бергьинабураб рагӀиялда рекъон. Гьединго нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалимас абунин абун, гӀалимзабазул цояс бахӀс гьаби, мутӀлакъал сунатал каказда доб витруялъул какал нахъе регӀизабулин абун, доб мутӀлакъал сунатал какалъе ният гьабунанани гъос, рикӀкӀеналъеги ният гьабунанани, кӀиго ракагӀат абун, ункъо ракагӀат абун, гъодинан ниятги гьабунанани, мутӀлакъал сунатаб как балаго, гъос цинги дагь гьабизеги гӀемер гьабизеги бегьулеб гӀадинан, гъодинго витруялъул какалъулги бегьулин абун гъос рикӀкӀеналъе ният гьабунанани, гьесда ракӀалда ккараб жо гьеб бугин абун, гьесул гьеб баянаб гъалатӀги бугин абун, Зайнуддинил мугӀалимас абунин абун. Гьединго ал-Имамул Гъазалиясул каламалъулъ бугин абун дов чияс бахӀс гьаби, дов гӀалимчияс аби, Фурани абулев гӀалимчиясдасан ал-Имаму Гъазалиясул каламалда бугин абун, гьагъабго жо доб витруялъул как балаго рикӀкӀеналъе ният гьабунанани, дагь гьабизеги гӀемер гьабизеги бегьулин абураб жо ал-Имамул Гъазалиясул каламалда бугин абун дов чияс абунила. Гьебги гьесда жиндаго ракӀалда ккараб жо бугин абун нехеца цӀалана ал-Имамул Гъазалиясул БаситӀ абулеб тӀехьалдасан гьеб нехеда лъалеб гӀадинан. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, бегьулин абун, жинца витруялъул как балаго доб цӀикӀкӀун бананани цо ракагӀаталдаса, жинца батӀа бизе жиб-жиб кӀиго ракагӀаталда гьоркьов цо салам кьеялдалъун кӀиго ракагӀат бан салам кьун гъодинан гьабизе бегьулин абун, гьединан батӀа би, ай кӀиго ракагӀаталдасан саламги кьун витруялъул как байи, гьеб хирияб бугин абун, цо аттахӀиятулалдалъун букӀа яги ахирисеб кӀиго ракагӀаталда аттахӀиятул цӀалун букӀа, гьединан хурхинабун витруялъул как баялдаса кӀиго ракагӀаталдасан салам кьун, гьединан кӀиго ракагӀаталдасан батӀа бизе хирияб бугин абун, нехеца дарсил ахиралда цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا يجوز الوصل بأكثر من تشهدين», витруялъул как балаго, гъос гъол витруялъул ракагӀатал цоцазда хурхун разе бегьуларила кӀиго аттахӀиятулалдаса цӀикӀкӀун. Мисалалъе босун, дица витруялъул как бала буго 6 ракагӀат цадахъ лъабго аттахӀиятулги цӀалун. Гъодинан кӀиго аттахӀиятулалдаса тӀаде цӀикӀкӀинабун, гьединан хурхинабун витруялъул какал разе бегьуларила. «والوصل خلاف الأولى فيما عدا الثلاث». Лъабго ракагӀат гореб, лъабгоялдаса цӀикӀкӀун витруялъул как бала бугонанани, гъос цинги гъол рекӀинарун хурхинабун, гъол ракагӀатал райи витруялъул, мисалалъе босун, ас щуго ракагӀат витруялъул балаго, лъабго ракагӀат бугониги, ункъо ракагӀат бугониги, гъодинан хурхун витруялъул ракагӀатал, витруялъул какал райи, гьеб рекъаралъул гӀаксалда бугила, рекъараб гьечӀила гьагъадинан витруялъул какал разе, лъабгоялдаса цӀикӀкӀун витруялъул ракагӀатал гъос ралел ругонанани. «وفيها مكروه للنهي عنه في خبر ولا تشبهوا الوتر بصلاة المغرب». Амма гъос лъабго ракагӀат витруялъул балеб бугонани, гьеб лъабго ракагӀат витруялъул хурхинабизе карагьатаб бугила гьелдаса нахъе чӀвай аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀараб букӀиналъе гӀоло. Ай, витруялъул как лъабго ракагӀат рекӀун хурхинабун базе карагьатаб бугила, маркӀачӀул как гӀадинан гъоб ккечӀого букӀине. ХӀадисалда жаниб гьелъул хӀакъалъулъ нагью, нахъе чӀвай бачӀун бугила. Нужецайин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, витруялъул как релълъин гьабугейила маркӀачӀул какалда, гъос гъодинан лъабабго ракагӀат хурхинабун балеб бугонанани, гъосул гъоб маркӀачӀул какалда релълъунаб бугила, гьелъие гӀоло карагьатаб бугила гъодинан лъабго ракагӀат витруялъул балаго гъоб лъабабго ракагӀат цо какалда какалда жаниб базе, маркӀачӀул какалда рехьоне букӀиналъе гӀоло. ويسن لمن أوتر بثلاث أن يقرأ في الأولى سبح. Суннатаб бугила гьев чиясе, жинца витруялъул как балеб бугонани лъабго ракагӀат, жинца цӀализе гьеб витруялъул тӀоцебесеб ракагӀаталда «سبح اسم ربك الأعلى» абулеб, Суратул АгӀла жинда абулеб гьеб сура цӀализе суннатаб бугила тӀоцебесеб ракагӀаталда. وفي الثانية الكافرون، وفي الثالثة الإخلاص والمعوذتين للاتباع. Гъоб витруялъул как лъабго ракагӀат балев вугев чиясе нехеца абуна тӀоцебесеб ракагӀаталда Суратул АгӀла жинда абулеб «سبح اسم ربك الأعلى» цӀализе суннатаб бугин абун. Гьанже кӀиабилеб ракагӀаталда цӀализе суннатаб бугила Суратул Кафирун жинда абулеб «قل يا أيها الكافرون» цӀализе суннатаб бугила. Лъабабилеб ракагӀаталда цӀализе суннатаб бугила «قل هو الله أحد»ги, гьединго «قل أعوذ برب الفلق»ги, «قل أعوذ برب الناس»ги аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Нисаиясги, гьединго Ибну Мажагьицаги бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойила, ГӀаишатиде радияллагьу гӀангьалда цӀеханила, сундалъун, щиб жоялдалъун авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама витруялъул как балев вукӀаравин абун, ГӀаишатиде радияллагьу гӀангьаялда цӀеханила. Цинги ГӀаишатица радияллагьу гӀангьаялъ абунила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама вукӀанила жинца тӀоцебесеб ракагӀаталда витруялъул цӀалулев, «سبح اسم ربك الأعلى», Суратул АгӀла жинца цӀалулев вукӀанила. КӀиабилеб ракагӀаталда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас цӀалулаанила «قل يا أيها الكافرون». Лъабабилеб ракагӀаталда витруялъул аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас цӀалулаанила «قل هو الله أحد»ги, гьединго «قل أعوذ برب الفلق»ги, «قل أعوذ برب الناس»ги. Гьединан аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло, гъоб лъабго ракагӀат витруялъул балеб бугонани суннатаб бугила тӀоцебесеб ракагӀаталда «سبح اسم ربك الأعلى» цӀализе, кӀиабилеб ракагӀаталда «قل يا أيها الكافرون» цӀализе, лъабабилеб ракагӀаталда «قل هو الله أحد»ги, гьединго «قل أعوذ برب الفلق»ги, «قل أعوذ برب الناس»ги цӀализе. فلو أوتر بأكثر من ثلاث فيسن له ذلك في الثالثة الأخيرة. Гьанже витруялъул как балеб бугонани лъабго ракагӀаталдаса цӀикӀкӀун, мисалалъе босун, щуго ракагӀат, яги анкьго ракагӀат, яги ичӀго ракагӀат, яги 11 ракагӀат балеб бугонани, гьесие суннатаб бугела жинца гъоб лъабабго ахирисеб ракагӀаталда жинца гьагъабго лъабабго сурат цӀализе. Ай, «سبح اسم ربك الأعلى»ги, гьединго «قل يا أيها الكافرون»ги, гьединго «قل هو الله أحد»ги, «قل أعوذ برب الفلق»ги, «قل أعوذ برب الناس»ги ахирисеб лъабго ракагӀаталда цӀализе суннатаб бугила лъабго ракагӀаталдаса цӀикӀкӀун витруялъул как балеб бугонани. إن فصل عما قبلها وإلا فلا كما أفتى به البلقيني. Кида гъос гъоб витруялъул ахирисеб лъабабго ракагӀаталда гъоб «سبح اسم ربك الأعلى»ги, «قل يا أيها الكافرون»ги, «قل هو الله أحد»ги, «قل أعوذ برب الفلق»ги, «قل أعوذ برب الناس»ги цӀалилебин абунанани, гъоб лъабго ахирисеб ракагӀат гъос батӀа гьабулеб бугонани цересел витруялъул ракагӀатаздаса, мисалалъе босун, щуго ракагӀат балеб бугонанани, ахирисеб лъабго ракагӀат цебе бугеб кӀиго ракагӀаталса гъос батӀа гьабулеб бугонанани, цӀалилила гъос гъоб лъабабго ракагӀаталда нехеца рехсарал сураби, амма гъос гъоб батӀа гьабулеб гьечӀонанани, цебе бугеб ракагӀаталдаса гъоб лъабго ракагӀат батӀа гьабулеб гьечӀонани, ахирисеб лъабабго ракагӀаталда гъос гъоб цӀалиларила щегорехи, гъоба гъосул Къуръаналъул тартиб хвезе рес букӀиналъе гӀоло. Гьединан цӀалиларин абун, Булкъини абулев гӀалимчияс хӀукму кьунила, витруялъул как ахирисеб лъабго ракагӀат лъабго ракагӀаталдаса цӀикӀкӀун балеб бугонани, гъоб лъабго ракагӀат ахирисеб гъос цебе бугеялдаса батӀа гьабулеб гьечӀонани, гьагъал сураби цӀалиларин абун. ولمن أوتر بأكثر من ثلاث قراءة الإخلاص في أولييه فصل أو وصل. Гьев чиясе суннатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жинца витруялъул как бухьарав, лъабго ракагӀаталдаса цӀикӀкӀун, гьесие сунатаб бугила жинца тӀоцебесеб кӀиябго ракагӀаталда Къул гьуваллагьу ахӀад цӀализе, жинца гъоб батӀа гьабун букӀайила витралъул как яги хурхун бан букӀайила, гьединан лъабго ракагӀаталдаса цӀикӀкӀун витралъул как балев чиясе сунатаб бугила тӀоцебесеб кӀиябго ракагӀаталда Къул гьуваллагьу ахӀад цӀализе, гъос гъоб витралъул как кӀиго ракагӀаталсан салам кьун батӀа абун букӀайила, лъабго ракагӀат бан хурхинабун букӀайила, батӀа гьечӀила, тӀоцебесеб кӀиябго ракагӀаталда Къул гьуваллагьу ахӀад цӀализе сунатаб бугила лъабго ракагӀаталса цӀикӀкӀун витралъул как балев чиясе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьел витралъул как гьаразе, гьелда тӀадчӀей гьабизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.